Pasaribuonmuna ma asa jadi sirang. Tondimu antong ho marsigomgoman. Asa tubuan langka tubu singkoru di dolok ni Sumbatua. Tubuan anak ma antong hamu tubuan boru. Donganmu ma antong sahat tu na saur matua. Asa bona ni puli ma di dolok Sitambongan. Dolok antong di hamu angka na uli. Uju-uju ma di hamu angka Sitambongan. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ma tu hamu. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Asa waktu. Sisada hata ma inna. Gabe jala horas. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison jongjong do hami sian STM Sakai Pasuruan dohot STM Hombar Balok dohot saluhut ade-ade sian huria. Patuduhon las ni rohanami di ulaonta sadari on, di na mangkatahon parsaripeon ni boru dohot hela sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Di las ni rohanami, ro hami mamboan pargoluhonnami, naeng pasahat ulos ma hami, i ma ulos na ganjang, ulos torop rambu, asa pangidoan Tuhanta Debata, ganjang ma ganjang gabe, sitorop pinompar ma, i ma borunami dohot helanami tu joloan ni ari on. Jala gabe keluarga na berbahagia, keluarga na mambahen las rohanta saluhutna, jala na mambahen sangap di goar ni Tuhanta. On pe inang, songon dia las ni rohamuna, songon i do tong nang las ni rohanami di partingkian on. Tangiangnami tu Tuhanta Debata, sai dilehon Tuhanta ma di inang hahipason, ganjang ni umur dohot pinur ni angka pansarian. Las ma rohami inang, nunga singkop sude, i ma angka anak dohot boru ma daina. Nunga marolop-olop, nunga saut daina pinarsinta di adat Batak i, i ma na marjudul saur matua, i na ma gelar sibalongan on daina. Nunga saut be tua i. Jadi inang, dohononnami ma songon hata ni situa-tua: Andor halumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma inang. Ai, pahompu sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Di hamu na dua, borunami dohot helanami, parjolo dohononnami, selamat berbahagia ma di hamu na dua. Dison ro do hami mangkalashon jala mangido tu Tuhanta Debata, paboa na dohot do hami marlas ni roha di partingkian on. Pangidoannami tu Tuhanta Debata, anggiat ma keluargamuna keluarga na berbahagia, keluarga na mambahen las roha ni saluhut keluarga, jala na mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Asa dohononnami songon hata ni situa-tua: Asa di ginjang ma arirang, di toru panggomgoman. Parsaribuanmuna ma na so jadi sirang, tondimu antong ho marsigomgoman. Asa tubuan langka tubu singkoru di dolok ni Sumbatua. Tubuan anak ma antong hamu tubuan boru, donganmu ma antong sahat tu na saur matua. Asa bona ni puli ma di dolok Sitambongan, dolok antong di hamu angka na uli, uju-uju ma di hamu angka Sitambongan. Hupasahat hami annon ulos on tu hamu, dohononnami ma songon hata ni situa-tua: Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Di hamu parmutinami. Bahen damang ma jo musik. I ma sian Arbabi ma bahen damang. Angka las ni roha i ma bahen damang. Kasih. Ya.